Hello friends rok, norok bahai tongbai, kha khaio kaham tongbaina. Hwnkhe chwng tini kaisa medical topic ni kok sanai, norok video ni title nugwi sai mankha na. Tini ang basically mane kidney disease, kidney rok wngkha hwnkhe tamo tamo symptoms nukjak sorio, tamo tamo chwng wngwi man, jodi chini kidney rok tongwi tongkha hwnkhe, abono tei chwng tini salainai. Hwnkhe norok naitoknai tini video no paithak jora, hwnkhe norok bo kaham khe sai mannai je kidney rogo, kidney je disease tongmani oro tamo tamo symptoms and signs chwng manwi man. Hwnkhe puila phano sana muchungo kidney ni je rok, abono chwng basically dui bagi bak khaio, kaisa hwnkha hwnkhe AKI othoba acute kidney injury, tei kaisa hwnkha hwnkhe CKD othoba chronic kidney injury. Tabo jekunu kidney ni rok jodi mane acute duration, mane onek kom somoi romwi wngwi tongo, mane koyek mas ni bisingo hamwi thangkha. Basically, jodi kunu kidney rok jodi 3 mas ni bisingo hamwi thangkha hwnkhe bono hwno AKI. Mane abo just koyek din ni bagwi, koyek mas ni bagwi wngmani, erpore abo hamwi thangkha. Hwnkhe omo khe hamnai jat, omono chwng hwno AKI othoba acute kidney injury. Tei kaisa tongo omo khe CKD othoba chronic kidney disease. Abo khe tamo? Abo hwnkhe kunu kidney rok jodi 3 mas ni se bisi persist khaikha, mane je duration, je somoi tongmani abo, mane kidney rok wngmang wngmang 3 mas ni bisi lai thangkha. Abono khe chwng hwno CKD othoba chronic kidney disease. Hwnkhe tabuk AKI hwnkha khe norok sai mankha na abo hamwi thangnai 3 mas ni bisingo. Jodi 3 mas ni bisi kidney rok extend khaikha hwnkhe bono chwng hwno CKD othoba chronic kidney disease. Hwnkhe tabuk jekunu kidney rok wngkha, o tamo tamo symptoms chwng nugwi man othoba signs chwng nugwi man hwnkhe chwng omono tini salainai, hwnkhe norok naitongdi. Hwnkhe tabuk puilano sana muchungo kunu kidney rok wngkha hwnkhe bini tamo reason hwnkhe basically kebni jodi long term o onek somoi kolok romwi jodi kebni diabetes, sugar othoba high pressure tongo hwnkha hwnkhe bini khetre hwnkha hwnkhe mane kidney rok wngnani chance khub bisi wngwi thango omtwi hai ta. Othoba tei onno karon jemon kidney stone rok tongmano, kidney o infection wngmano, pyelonephritis rok tongkha hwnkhe bo kidney ni infection, kidney stone othoba long duration o jodi kebni sugar othoba pressure tongkha hwnkhe kidney rok rok wngo omtwi hai ta. Hwnkhe chini tini main topic hwnkha hwnkhe kidney rogo tamo tamo sign symptoms nukjak, amo chwng tini salainai ta. Hwnkhe puila phano sana muchungo kidney ni to basically jehetu bini main kam wngkha chini sorir ni je thwio je toxins tongmani, jeta bis tongmani, manwi hamya rokno bo filter khai swtwi ni bisingtwi borokno rohornani. Hwnkhe obviously kidney rok wngkha hwnkhe puila phano chini swtwi no effect wngrao. Chini swtwi ni je duration othoba je mane frequency onek somoyo mane swtwi mani bisi, bisi wngwi thango, hor rogo bisi swtwina muchungo, othoba swtwi mani je amount abo kom wngwi thango. Kun phro mane kunu borok jodi kidney rok wngkha hwnkhe bini swtwi kwbang phano wng mano othoba kom phano swtwi mano, hwnkhe bini swtwi o effect wngo ta jodi kidney rok tongkha hwnkhe. Erpore hwnkha hwnkhe next tamo hwnkha hwnkhe kidney rok wngkha hwnkhe kunu borokni chini basically mwkhang tei mokol rok phuli thango. Erpore hwnkhe aste aste mokol mwkhang phulimani pore aste aste bini yakung rok bo phuli thango. Hwnkhe kebni jodi yakung phuli tongo, puila phano mwkhang phulinai, abono hwno facial puffiness othoba periorbital edema, yango mane mokol rok bo phuli tongkha, mwkhang phuli tongkha. Omoni pore jodi bini yakung rok phuli tongkha hwnkhe abo chwng kaisa mane saimano je kidney rok tongman hwnwi amtwi hai ta. Erpore number 3 wngkha, mane jehetu kidney rok wngwi tongo, mane tamo kidney bini kam khaimaya, aboni bagwi je moila tongmani urea creatinine hwnwi tongo, moila jeta kidney filter khaio, aborok chini sorio build up wngo, mane bongni level bari thango thwio amtwi hai ta, karon kidney kam khaimaya thik khe, aboni bagwi urea creatinine bangmani bagwi bo chini sorio symptoms nukjago, jemon anorexia, mane mai chai miyang thango, decrease appetite, mane mairok chana muchungya, mai ukhuya, kwbana muchungo, sori durbol nango, tired, weak hai feel wngo. Hwnkhe amtwi hai symptoms rok bo nukjagwi mano, jodi kebni kidney rok tongo hwnkhe. Next hwnkha hwnkhe kidney je rok wngmani, aro tamo hwnkha hwnkhe, mane secondary bo, suppose keb agi blood pressure normal tongmani, kintu kidney rogo hwnkha hwnkhe blood pressure bo onek bari thango. Abo as a secondary, mane, tamo sanai process hisabe blood pressure bari thango ta. Hwnkhe kebni jodi kidney rok tongkha hwnkhe bini pressure bo normal ni se onek kwbang wngwi mano, jeno control khainani belai kheno mane tamo sanai challenging wngwi thango doctor wng bai bo amtwi hai ta. Hwnkhe kebo jodi agi pressure kwrwi, tabo suddenly bini pressure bari thangkha hwnkhe bini khetre bo kidney rok tong mano, because kidney rogo chini pressure bo bari thango amtwi hai ta. Hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe kidney rok wngkha hwnkhe chini sorio je hemoglobin amo komwi thango, thwini je level amo komwi thango. Tangwi hwnmale chini kidney o kaisa manwi ongkharo, jeni bumung kha erythropoietin, abo chini sorio erythropoiesis, mane chini sorio thwi khana bagwi help khaio. Hwnkhe tabuk jodi nini kidney se defect hwnkha hwnkhe kidney ni theke erythropoietin ongkha glak, erythropoietin ongkhorya hwnkha hwnkhe chini sorio erythropoiesis bo wng glak, erythropoiesis mane thwi khamani je process. Hwnkhe thwi khaya hwnkhe ultimately automatically nini sorio thwi komwi thanai. Hwnkhe patient ni jodi chronic kidney disease wngwi tongkha hwnkhe sometimes bini sorio thwi bo komwi thango. Hwnkhe pallor othoba anemia bini sorio nukjago ta, jeta hemoglobin kom mani. Hwnkhe amo kaisa mane indirect symptoms wngmano ba sign wngmano kidney ruk tongmani amtwi hai ta. Thwi rok komwi thango, hemoglobin komwi thango. Next hwnkha hwnkhe chini kidney, chini sori onek mane electrolyte, jeta calcium tongmani, phosphorus tongmani, boni level no maintain khaina bagwi, balance khaina bagwi help khaio. Hwnkhe tabuk kidney ruk wngkha hwnkhe tamo wngwi thang, chini sorio calcium, phosphorus, o je duita tongmani electrolytes, bongni level mane disbalance wngwi thango sorio. Aboni bagwi calcium kom wngwi thango, phosphorus bangwi thango, amtwi wngo. Aboni bagwi chini sorio muscle cramps, mane bahan samani rok. Bahan sao, yaktwini bahan sao, yakni bahan sao, khaklam bahan sao, phikungni bahan sao, tarpore yak yakung rok sao. Amtwi hai je cramps wngmani, muscle cramps wngmani, amo bo kaisa mane kidney rukni mane symptoms wngmano. Tangwi hwnmale kidney rugo chini sorio calcium komwi thango, disbalance wngwi thango, je calcium and phosphorus amtwi hai je electrolytes tongmani amtwi hai rok ta. Aboni bagwi muscle cramp mane bahan samani bo kaisa symptom wngmano. Hwnkhe teibo symptoms rok hwnkhe onek somoi swtwi tamoni mane swtwi bo changes wngo kisa. Swtwi o kisa phena phena hai rok wngmano, lumuthru lumuthru swtwi hai rok wngmano. Tangwi hwnmale jephuru kidney ruk wngo, kidney ruk wngkha hwnkhe tamo mane kidney ni je function abo abnormal wngwi thango. Hwnkha hwnkhe oro je protein tongmani albumin rok tei several proteins rok thwini abo kidney twi leak wngo. Hwnkhe jephuru protein rok leak wngo chini kidney twi, jeta basically leak wngya aswk. Hwnkhe abo tamo jodi mane normal ni se bisi leak wngkha hwnkhe chini swtwi phena phena wngwi thangnai, lumu lumu wngwi thangnai amtwi hai rok ta. Hwnkhe lumuthru lumuthru swtwi, tarpore swtwi onek phena phena hai rok wngwi tongkha. Hwnkhe aphuru khe suspect khai mano je swtwi twi protein leak wngwi tongo hwnwi kidney twi. Abo khe swtwi o protein tongo, protein ni bagwi amtwi hai mane swtwi phena phena lumuthru lumuthru hai rok wngo amtwi hai ta. Hwnkhe amo kaisa symptoms wngmano kidney rukni. Tabuk tei kaisa hwnkhe tamo chini kidney ni basically basic kam to mane chini sorini twi no mane filter khainani ta, thwi no filter khai bo swtwi ni bisingtwi chini sorini excess je water tongmani twi no kario amtwi hai ta. Tabuk jodi kidney kam khai mengwi thangkhe tamo chini sorini excess je water tongmani abo ongkhornai wng thango, because chwng swtwi mani kom wngwi thango chini. Hwnkhe tamo swnai ba o sorini je excess water je twi tongmani abo chini sori o joma wngo, build up wngo ta. Hwnkhe aboni bagwi no chini sorio aphuru mokol rok phulio, tarpore yakung rok phulio, amtwi hai wngo. Hwnkhe o twi tabuk jodi chini lungs o, khaklabo jodi lungs o je phusphus mani, oro jodi mane accumulation wngkha hwnkhe, joma wngkha hwnkhe aphuru chini sas kosto wngo. Amno hwno shortness of breath wngo, jodi chini pulmonary edema rok wngkha hwnkhe ta. Tei kaisa hwnkha hwnkhe jodi o twi je excess water jodi chini heart o joma wngkha hwnkhe, mane jodi heart o jodi joma wngwi tongkha hwnkhe aphuru bo mane chest pain rok wngo, bwkha rok sao, tongthokya rok wngo, amtwi hai ta. Hwnkhe amtwi haino kwbangma symptoms wngmano kidney je ruk wngmani, norok sai mankha na. Basically hwnkhe tamo chini swtwi o changes wngnai, swtwi phena phena wngnai, swtwi lumuthru lumuthru wngnai, tarpore bini yak yakung rok sanai, muscle cramps wngnai, onek somoi sas kosto rok wngnai, hwnkhe facial puffiness, mwkhang rok phulinai, mokol rok phulinai, yakung rok phulinai, tarpore blood pressure rok bari thanai, mai chana muchungya wngnai, sori durbol wngnai, kwbana rok muchungnai. Hwnkhe amtwi hai rok kwbangma symptoms wngmano ta kidney ruk wngkha hwnkhe. Hwnkhe I hope o video norok nai buji mankha na je kidney ruk wngkha hwnkhe tamo tamo sign symptoms wngman. Hwnkhe norok bo jodi amtwi kunu symptoms wngwi tongkha hwnkhe norok mane suspect khai mano je kidney ruk rok wngwi tongkha hinwi. Hwnkhe norok mane doctor no phunugwi check up khlaijak mano amtwi hai ta. Hwnkhe amtwi haino medical related video naina hwnkhe ani channel no subscribe khlai rwdi, ang bai norok mane always no tongdi, stay connected. Hwnkhe till then, stay fit, stay healthy, bye bye and see you in next video. Teisa haino interesting medical topic o. Hwnkhe tini bagwi aswkno, teisa kwtal video malai phinai. Hambai.